Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kawéntenan vaksin ring sajeroning utsaha nas panglalah penyakit mulut dan kuku PMK ring Kabupaten Tabanan sampun ngidikang. Saking kawéntenan 7.000 dosis vaksin PMK sané katrima Pemkab Tabanan saking pemerintah pusat, rauh mangkin wantah kantun masisa 200 dosis. Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Tabanan Made Subagia maosang kantos tanggal 3 Agustus durung kauningan wénten pawehan kasus positif PMK ring Tabanan. Ternak sampi positif PMK kantun munggah antuk tigang ukud ring Desa Demung, Kecamatan Kediri. Ring sajeroning utsaha nambakin pangelah kasus PMK, paiketan dané ngaptiang pikobet ngeninin kawéntenan vaksin PMK sané sayan ngidikang sida karuruhang pamargi. Rauh mangkin paiketan dané sampun ngirim sawalapatra antuk nunas pawehan vaksin PMK. Parindikan sakadi inucap taler kawedar ritatkala rapat bersama ring provinsi, indik usaha nampénin PMK. Pawehan vaksin PMK sané kaujuang pinih akéh atenga saking kawéntenan ternak sampi ring Tabanan. Kauningin makatah 30 talian ukud utawi 15.000 dosis vaksin. Manut dané, pangarsan vaksin PMK sané kaujuang inucap katarkayang nénten sida kadagingin olih pemerintah pusat, santukan alokasi vaksin PMK olih pemerintah pusat wantah kaulengang ring wewidangan sané madué wilangan terdampak dahat ageng. Kabaosang taler peternak ring Tabanan sampun osah ring panglimbakan virus PMK sané ngawinang akéh désa saha ngajuang permohonan ka Dinas Pertanian Tabanan, mangdané ternakipun polih vaksinasi PMK. Nampénin indiké inucap, paiketan dané tedun langsung ka lapangan antuk ngicénin pendampingan tur pangrauhan, rumasuk nglaksanayang penyemprotan desinfektan. Tetujuannyané mangda peternak setata waspada ring panglalahan PMK puniki. Manik Bisnis Bali.